do not believe in forecasts. I believe it's hard to predict the future. It's not that hard to predict the present. In other words, it's not that hard to understand what's going on today. So I do something I call take the temperature of the market. Try to figure out whether the market is heated or frigid. There's really no such thing as analyzing the future because the future is unknown. 8月のアメリカ CPI が予想を上回って発表されると、10年債利回りは 3.4% にまで跳ね上がり、株式は大きく売られ、全面安となりましたが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。本日はこんなマーケットが下がっている時にぴったりの投資家であるハワードマークスについてご紹介したいと思います。ハイイールド債やディストレス債のエリアで驚異的なリターンを上げ続けており、アメリカでは非常に有名な投資家の一人です。ハワードマークスが投資家に向けて書くメモは、投資戦略や経済情勢への鋭い洞察から幅広い投資家に人気があり、ウォーレン・バフェットやチャーリー・マンガーも必ず目を通すと断言しているほどです。ホームページ上でも誰でも読めるようになっていますので、興味がある方はぜひチェックしてみてください。概要欄にリンクを貼ってあります。ハワード・マークスは投資において大きな信念を持っています。それは経済予測を信頼しないこと、マーケットにはサイクルがあるということです。ハワードマークスは現在の市場は決してバブルの状態ではないと言っています。バブルでもなく冷め切ってもいない、いわゆる通常運転の状態だと言っているんです。Where are we in this cycle? I think we're in moderate territory today. Some people started calling, bubble 2 years ago, June of 20. I haven't called bubble at all. I think things are high but not crazy. I think that valuations have always been reasonable.Relative to interest rates. It happens that interest rates couldn't stay as low as they were. So valuations have proved to be vulnerable. But I just don't think it's crazy. And now I think that the events of the last 6 months, most of the excesses have been driven out. So, again, I think reasonable. ハワード・マークスが市場の状態を判断する基準は至ってシンプルです。現在市場がどの程度熱狂しているのか、または冷めているのかを見るんです。市場が熱狂状態にあり、価格が非常に高くなっている場合、市場は必ず崩壊します。例えば、ハワード・マークスは次のように問いを投げかけます。In my career, prices were either here or here. When prices are at absurd extremes,The logic for a market call is very strong, and the probability of being right is very high. But not when it's here or here, or here or here, or here or here. And that's really the difference. And we're here? Well, I think we're here. The point is, prices here have always collapsed, whatever here is defined as. But if I say to you, what's the probability of a decline in 6 months? Here,You might say it's 95. You would never say 100 to anything, in my opinion. But here, it may be 75. And here, it may be 55. And then when you pass intrinsic value, and you're selling below intrinsic, well, what's the probability that next 6 months are up? 55, 75, 95. One of the biggest mistakes you can make is to think that overpriced,and going down tomorrow are synonymous. Markets that are overpriced often keep going. ハワード・マークスは価格が合理的な価値よりも高いところにあるからといって明日すぐに下がる方向にかけるのはとても危険だと言っています。偉大な経済学者であるケインズも市場は人々が耐え続けられるよりも長い間不合理に動き続けると名言を残しています。市場は不合理に高いところにあり続ける以上にさらに上げ続ける可能性もありますよね。ハワード・マークスはそんな状態のことを次のように言っています。A market is too high. We say that's irrational. Somebody who bets heavily that means it's going down tomorrow could lose his shirt because markets often are overpriced and become more overpriced and more overpriced and more overpriced and more overpriced. That's why we have words like rising market, bull market,bubble. And if it were true that every overpriced market reverts and becomes fairly priced, then we would never get a bubble because they would stop going up here. But sometimes they go to here and sometimes they go to here. When they get here, the call is pretty safe, especially if you add the word eventually. Every irrationality can be exceeded. That means that you should try to bulletproof your affairs so that it may be likely to happen
but you want to be able to last long enough so that you're around when it happens. 市場が不合理に高すぎるところや安すぎるところにあるときに勇気を持って市場に参入することは市場で勝つ可能性を高めてくれます。同時に大切なことはその不合理な状態が加速した場合でも市場に参加し続けることができるように資金配分に気をつけながらゲームに参加するということです。投資とはとても不思議なビジネスで平均点を取るのは非常に簡単です。インデックスファンドを買えばいいだけですよね。しかし平均以上の成績を上げることは非常に難しいんです。そして平均以上の成績を狙うということは平均以下のパフォーマンスになってしまうというリスクを負うということです。これが投資の醍醐味でもあるのですが、なんとも悩ましいところです。だからこそハワード・マークスは投資の世界では間違うことを恐れるなと言っているんです。また投資の世界で成功するためには良いものを買うのではなく賢く買うことが非常に大切だと言っているんです。ここにハワード・マークスの得意とするハイイールド債やジャンク債の真髄が隠されていて非常に面白いのですが、当時1970年代後半にはファンダメンタルズが悪い会社は債券を発行して資金を調達するということはほぼ不可能な時代でした。誰もそんな会社に投資したいと思わないからです。ハワード・マークスはここにチャンスを見出します。どんなにひどく見える会社でもリスクに見合った高い利子を受け取ることができれば投資する価値があるのではないかと考えたんです。こうして当時まだ確立されていなかったディストレス債という投資分野を確立していったんです。Now I'm investing in the worst public companies in America and making money steadily and safely. I reached two important conclusions. It's not what you buy, it's what you pay. And success in investing doesn't come from buying good things, but from buying things well. And if you don't know the difference, you're in the wrong business. Everything you buy should offer some combination of excellence, of quality, and or attractive price. You don't want to buy a great company at a terrible price. Probably don't want to buy something which is horrible fundamentals at a really low seeming price. It's the trade-off that you're looking for. Was asked to start a high-yield bond fund in 1978, which was really the beginning of that world. Even a crap company should be able to raise money in the bond market if it's willing to pay enough interest to compensate for the risk. So I want to talk about the tech bubble. Technology can change the world and not generate a profit. Eventually, these companies need to make money. Valuation matters, all that good stuff. You have to have something new because if you only have old stuff, steel, paper, and chemicals, you know, the history is too well defined and the limitations are too well understood. But if you have something new, that gives flight to the imagination. This is something that's going to make everybody rich. So what they said in 98 and 99 was the internet will change the world. By definition, any web grocer is worth infinity. Well, guess what? The internet certainly changed the world. But most of those companies didn't survive because they didn't make money and they had bad business models. You have to have something new. So it could be a SPAC, could be, pardon the expression, Bitcoin. There's no history to look at. So it's easy to weave a narrative. There are no historic valuations. ハワード・マークスはリスクについても非常に大切なことを教えてくれています。金融の世界でリスクを測るとき、一般的にはボラティリティが使われます。ボラティリティとは価格変動の度合いを表すもので、ボラティリティが大きいとリスクが高いと捉えられ、ボラティリティが小さいとリスクが低いとみなされます。現代のポートフォリオ理論では、このボラティリティを標準偏差で数値化し、リスクを測っているのですが、ハワード・マークスはこうした理論では市場の本当のリスクを測ることは不可能だと言っているんです。What is risk? It's the probability of a negative event in the future. What do we know about that? What does the past tell us about that? The past has relevance, but it's not absolute. I was writing a memo in 2006 called Risk, and I sat down at the word processor and I wrote what I always believed is that risk cannot be quantified. And that's one of the reasons why I don't believe in models, because risk being the probability of a bad event can't be quantified in advance. You can have an opinion, you can state it as a number, but that's not quantification. Quantification is measurement, and the probability of a negative event in the past, in the future, cannot be measured. Risk cannot be quantified even after the fact. You buy something for $1. A year later, you sell it for $2. Was it risky? Any answers? No, you can't tell. Was it a crazy thing where you got lucky and doubled your money, or was it a really
clever thing that nobody else had figured out where you were sure to double your money? And the answer is you can't tell. But I don't think that the possibilities in the future can be synthesized into inputs sufficient to let a computer decide what's risky or not. ロングタームキャピタルマネージメントが引き起こした1998年の金融システム崩壊の危機はまさしくリスクを科学的に計測しようとして引き起こされたものです。ロングタームキャピタルマネージメント、通称 LTCM はノーベル経済学賞を受賞したマイロン・ショールズ、ロバート・マートン、そしてマーコビッツ博士を中心としたヘッジファンドでした。ブラック・ショールズモデルというオプション価格算出のための理論式を発表したことでも有名です。この経済学者たちが編み出したモデルをもとに運用されていた LTCM は当時ドリームチームとも呼ばれ、多くの著名人が多額の資金を出資していました。彼らは金融工学を駆使し、過去の事象からリスクを測定し、ある債券が実質的価値よりも割安となれば買い、割高となれば空売りをするという手法を用いて運用していました。設立から4年間の平均パフォーマンスは 40% と市場平均を大きく上回り、それがまた多額の資金を呼び込みました。そしてそれを見た他のヘッジファンドも同じような手法で運用するようになり、多くの参加者が同じ手法を取ることによって利益を上げることがだんだんと難しくなってきたため、LTCM は流動性の低い証券にも手を出していくことになります。そして1997年のアジア通貨危機、1998年のロシア財政危機という過去の確率論からは、ありえないほどにはみ出たイベントが発生してしまうと LTCM は巨額の損失を出し破綻してしまいました。金融市場崩壊の危機から FRB や大手金融機関が介入し救済支援を受けることになり、 LTCM はその短い歴史に幕を閉じたんです。この破滅的な損害を出したとき、彼ら科学者たちは標準偏差10個分のイベントだったと言ったそうです。最後まで自分たちのモデルにこだわったことが伺える一言ですが、この事象は私たちにリスクに対しての大切なレッスンを教えてくれます。最後にハワード・マークスの名言を聞いて今日はおしまいにしたいと思います。You can't succeed if you don't survive. The concept of surviving on average is irrelevant. You have to survive every day, which means really that you have to survive on the bad days. And so that's why I say you have to arrange your affairs, which means your financing or your capital from your investors, whatever it is, or your portfolio, so that you can survive on the bad days. But humility, it's all about humility. You have to, Dirty Harry said a man has to know his limitations. Mark Twain said, when you know something for certain, you can get into big trouble. It's absolutely the truth. Nothing in our business is certain, and anybody who's certain is really missing the point.